Witajcie moi roztomili. Dawno nic nie nagrywał, nic żech nie puszczał do sieci, bo byłem na bezuchu. Taki jeden autochton z Polesia, Oleszczuk, z dziada pradziada, obladował mnie z moją kobietą, co by my przyjechali na bezuch do niego, jak moja będzie miała urlop. A że moja może mieć na urlop koniec sierpnia i pora dni z przodku września, tak my pojechali pooglądać jeden z ciekawszych placów na mapie dzisiejszej Polski. Praktycznie rzecz biorąc, to pojechaliśmy na tereny Wielkiego Księstwa Litewskiego. Przy okazji zwiedzaliśmy Kącek Prus. Byliśmy w Gierłoży, w tym festungu od Hitlera. Byliśmy też w Trokach, w Wilnie, Augustowie. Muszę się, bo tego tyle, że mogę nie popamiętać. W Truszelnikach, w twierdzy Osowiec i w rozmaitych takich miejscach. I dużo rzeczy my pooglądali. Co prawda nie robią żadnych filmów, bo przepomniał o kamerze, ale miał Pix aparat. I zrobił dużo bildów. W każdym z tych miejsc, jakby się chcieli, to bym mogła poosprawiać o każdym z tych placów, co tam ciekawego, osobno, jako osobne filmiki, osobne osprawki, bo to tak wszystko razem do kupy, no to się może pomieszać, a było tam co oglądać, bo nie wiem czy wiecie, ale tam chyba co najmniej 7 mniejszości religijnych, etnicznych na tym placu jest. No to są Karaimowie, Tatarzy, Staroobrzydowcy, Litwiny, no a w Prusiech to jeszcze tam ponoć troszkę Prusoków zostało i Mazurów. Także tam by to się dowiedział, że niestety, a nie ino Ślązoki są na siła polonizowane. Tam nawet Tatarów, którzy przetrwali ino dzięki temu, że mają inną religię niż chrześcijańską, się czują jeszcze Tatarami i Karaimczyki, których jest tam blank mało, Karaimami. Te wszystkie nacje insze, które są chrześcijańskie, no to się czują jako Poloki. Aha, Litwiny. Litwiny, które mieszkają tam, ci się nie czują Polakami. No i tak richtig nie przają Polakom. Jak chcecie coś więcej wiedzieć o tych wszystkich miejscach, to dajcie znać, a zrobię o każdym z nich taki mały filmik i posprawę wam, co się dowiedział, jak to się stało, że Tatary, inksza religia, inksza kultura, dzisiaj praktycznie są Polakami, idzie powiedzieć, tatarskiego pochodzenia. No, a i o braciach starozakonnych też coś powiem, bo te tereny kiedyś były największym skupiskiem ludności Starego Testamentu. Pamiątek tam jeszcze zostało sporo. No i tam i cerkiew prawosławną, i cerkiew grekokatolicką, no i wszystko to tam jest taki miszung jak mało kaj, a tereny richtig gryfne. Szkoda, że tam teraz nie wszędzie gdzie pojechać, bo tam mają stan wyjątkowy, ale mnie się jeszcze udało tam to pozwiedzać, jak teraz już nie wpuszczają, jak jeszcze szło pooglądać, pogadać z ludźmi, zjeść roztomajte ciekawe rzeczy. Ja nigdy nie wiedział, że są takie frykasy w Polsce, które chyba już ino Karaimy poradzą zrobić, czy Tatary albo Litwiny. Tak, żeby wam dać trochę posmak, o czym mogę porozprawiać, to powiem wam, w litewskiej knajpie próbowałem świńskich uszów. Każdy powie, a świńskie uszy to psy się futruje. No psy futrują, a tam to jest przysmak. I richtig gryfnie smakuje. Gryfnie smakuje, tym bardziej, że ludzie są
tam wspaniali i nawet Litwiny, jak się dowiedzieli, że Josieniczua Polokim, no Ślązokiem, to mieli mnie wzoce i nas mają wzoce tamtejsze rozmaite narodowości. Myślę, że gańby nie przyniósł nam. No a jak chcecie trochę więcej szczegółów, to dajcie tam wpis pod tym, albo na Facebooku, bo na Facebooku będę, tak co prawda wam chyba robił te bildy, pokazywał. No to do już zaś z pomboczkiem.